Trois vieilles. Le prêtre avait béni l'enfant qu'on enterrait. Trois vieilles sœurs buvaient au fond d'un cabaret. Depuis 10 ans, les sœurs ne s'étaient rencontrées qu'une fois. Les soleils de Paris sont trop courts. On se voit quand on peut dans les suites des jours, comme des voyageurs des lointaines contrées. Du faubourg Saint-Antoine au faubourg Saint-Marcel, pour les gens de Paris, la course est aussi grande que pour les gens de mer s'en allant d'Archangel au récif de corail de la Nouvelle-Irlande. On broute à son attache, on vit séparément, pour se voir au grand jour du prêtre et du notaire, alors qu'on se marie, ou bien quand on s'enterre. Or, cette fois, c'était pour un enterrement. La plus haute en couleur était riche en paroles, opulent spécimen de ces nombreuses folles qui sur le pavé gras ont largement vécu, buvant au jour le jour jusqu'au dernier écu. Le masque rouge était comme infiltré de lit, témoignant de l'amour banal et du gros vin. La créature avait sans doute été jolie, mais 40 ans plus tôt, quand elle en comptait 20. Un châle au ton criard enveloppait la vieille. Un madras à carreaux lui pendait sur l'oreille. C'était du vieux plaisir bourgeois et déhanché, mais le brodequin mauve était bien attaché. Par contre, la deuxième, étant sèche mais nue, avait poussé tout droit d'une seule venue. Le froid visage maigre, frêle et ton jauni, des cierges qui, n'ayant jamais été bénis, oubliés dans un coin obscur de sacristie, ne brûlèrent jamais pour éclairer l'hostie. Sans pousser une plainte et sans se reposer, elle avait de longs jours vécu de son aiguille. À la voir, on sentait que jamais un baiser n'avait épanoui sa pauvre chair de fille. L'œil donnait le frisson, le regard, bleu d'acier, comme un reflet d'hiver s'échappait d'un glacier. L'âge avait buriné sur les coins de sa bouche deux grands plis effrayants d'égoïsme farouche, d'un égoïsme étroit, implacable, brutal, qui jamais au bonheur des autres ne pardonne. Malade une ou deux fois, la revêche personne, ne voulant pas coucher dans un lit d'hôpital, ébréchait son épargne au fond de son armoire. Pourtant de l'aideron voué au célibat, la vie est un obscur et terrible combat, dont les grands écrivains ne savent pas l'histoire. Le chômage avait pris le reste de son gain. Robe verte jadis, un long fourreau de serge drapait les angles droits de cette antique vierge, étouffant ses cheveux sous un étroit béguin. On eût dit quelque nonne échappée à sa grille. La femme en noir était la mère de famille. Comme usée par les pleurs, son visage était blanc. Elle ne buvait pas, elle faisait semblant, craignant d'humilier ses sœurs, les deux aînées, que son grand deuil avait ensemble ramené. Parfois, dans la torpeur de son accablement, d'un long bras amaigri que tourmentait la fièvre, elle prenait son verre, elle y trempait sa lèvre. Puis ses grands yeux taris regardaient fixement quelque chose, une image intime et personnelle que les deux autres sœurs ne cherchaient pas à voir, comprenant à demi la douleur maternelle et sachant que la femme était rentrée en elle. Il trouvait dans son cœur comme un fond de miroir où dormait l'enfant mort, jeté dans un trou noir à la fosse commune, au bord de la tranchée, où la foule anonyme à la hâte est couchée. C'était son dernier-né.
chérubin de 7 ans. Les deux autres étaient partis depuis longtemps. L'un en mer, aux lueurs de sa mauvaise étoile, à bord d'un long 3 mâts, tout chargé d'émigrants, et le corps, mal cousu dans un lambeau de voile, on ne sait où, flottait au hasard des courants. L'autre, pris pour la guerre, avait suivi l'armée, sans rien voir, emboîtant le pas dans la fumée. Mais la faucheuse avait couché les bataillons, drus comme épis tombant au revers des sillons. Dans un pli de ravin, au bord de la mer Noire, on l'avait mise en terre, un lendemain de gloire, empilé sur un tas de vaillants inconnus, pauvres morts dépouillés, ensevelis tout nus, aussi nus qu'en sortant du ventre de leur mère. Vers 5 heures du soir, le jour s'enténébrant, les deux plus vieilles sœurs burent un dernier verre. Et puis chacune prit un chemin différent. La rouge pour guetter quelque arture de barrière, la jaune pour souffler la braise de son feu. La blanche, voyant les autres disparus, s'en alla devant elle, au hasard, par les rues, dans la nuit. Pauvre femme, elle croyait en Dieu.